مساء الخير. اليوم شرفني زملائي في بيت الشعر، الإخوة والأخوات الشعراء والشاعرات بيت الشعر، بتقديم الصديق الشاعر والروائي والمترجم محمد حمودان، الشاعر الذي ولد سنة 1968 بمنطقة الخميسات، ثم اختار أن يعيش في فرنسا منذ سنة 1989. له مجموعة من الدواوين. أنا شخصيا أعتبره شاعر أكثر، حتى في الرواية هو شاعر، وحتى في الترجمة دريش شريبي فكانت ترجمة بكل صراحة بويتيك. يعني محمد حمودان لا يتخلص من الشاعر حتى في الرواية وحتى في الترجمة وحتى في لقاءاته وحواراته. يعني كما قلت أصدر مجموعة من الدواوين، من بينها يعني العناوين الفرنسية إيتا ديورجانس، بلو لوان كو توجور، بارول بريز، بلانش ميكانيك، انكونديسانس اي اتونتا. كما أن له كما ذكرت روايتين، الحلم الفرنسي فرنش دريم، ثم السماء الحسن الثاني وماما فرنسا، لو سيال الحسن دو مامان فرانس، أعتقد نشر سنة 2010. يعني سأقوم ربما بقراءة عاشقة لقصيدة محمد حمودان ولنص محمد حمودان. أنا في اعتقادي المتواضع أن حمودان يكتب قصيدة مختلفة تماما يعني في مشهدنا الأدبي المغربي. D'abord, c'est une exception stylistique. Sur le plan du style, Hmoudan est une exception. Il a vraiment sa phrase particulière, sa phrase littéraire particulière. Je pense qu'il détruit la syntaxe. يعني هو يكسر التركيب، يعني تركيب الجملة الفرنسية. لذلك كما قلت يكتب قصيدة مختلفة، ويكتب ربما حتى داخل القصيدة. لماذا هي قصيدة مختلفة في مشهدنا الأدبي المغربي، سواء مكتوب بالفرنسية أو النص المكتوب باللغة العربية والأمازيغية وغيرها؟ لأنها قصيدة تعتبر امتداد لصرخة معينة. يعني دائما عندما أقرأ حمودان خاصة في الشعر أشعر بنوع من الغضب. كاين واحد الغضب غريب في النص ديال محمد حمودان، وهذا الغضب يعني العجيب في الأمر هو أن هذا الغضب يخرج من داخل الجملة. يعني حتى الجملة لا أقول أن فيها، يعني عندما نقول يكسر التركيب، يعني il dérange, il détruit la syntaxe, il démolit le segment phrastique. يعني لا أقول أنه يخرج من الجملة الفرنسية، بل يكتب داخلها وداخل القواعد والقوانين النحوية. sauf qu'il invente sa nouvelle grammaire، إذا صح القول une nouvelle grammaire، يعني واحد نحو شخصي، واحد الجملة، واحد التركيب شخصي. Donc sa poésie évoque des choses, peut-être des détails que nous vivons au quotidien. C'est une langue incisive, rebelle, qui fonctionne comme un poignard. يعني كنحسوا بها كأنها واحد الخنجر. ما يمكنش للقارئ التقليدي، يعني لو ليكتور تراديسيونيل، يعني يتابع القصيدة ديال حمودان، لأنها هي قصيدة تقتحمك. سي ان بويم كي تو بيرس، و سي ان بويم كي تو بارل مي اوترومون. كتحس بواحد لا فيولونس، يعني كاين عنف داخل اللغة. هو الشعر ما فيهش المهادنة، ما فيهش المجاملة، ما فيهش ce qu'on appelle la complaisance. Mais il n'écrit pas dans la complaisance. C'est une écriture qui fait fi des clichés، ou qui transcende, on va dire, une certaine banalité. يعني يتجاوز الرداءة. يعني أعتقد عندما نقرأ نص حمودان، خاصة كما أقول في الشعر، أذكر مثلا أتونتا ولا إيتا ديورجانس اللي كان كتبوا مجموعة من الشعراء على إثر الانفجارات اللي كانت والاعتداءات. فهو نص il s'inspire de la violence، ولكن كيجعل من لا فيولونس بحال ان بيرسوناج. واعتقد ان الشاعر يتقمص واحد الدوره. كاينه ان ميزون سين. اتذكر يعني في احدى ربما السطور الشعريه، الشاعر وكانه يرقص فوق الجثث،
وبالتالي هنا on est en train de brusquer brutalement le lecteur. Comme j'ai dit, peut-être le lecteur traditionnel. إذا نحن أمام شاعر يكسر أصنام الجدية المبتذلة ويختار طريق السخرية السوداء، يعني ليمور نوار. يعني ذكرني مثلا بإيميل سيورون الذي كتب دو لانكونفينيون ديتر ني، سيلوجيسم داميرتوم. وبالنسبة ليه كان شاك ليفر إكري إت ان سويسيد ديفيري روبورتي. لذلك حمودان عنده نفس الغضب، عنده نفس لاميرتوم، عنده نفس لو ديغو، عنده نفس ربما حتى من داخل الحياة هناك واحد الاعتبار للموت باعتباره تجربة لغوية. وهذه العلاقة بالنسبة إليه هي العلاقة بالجملة والعلاقة باللغة والعلاقة بالمعجم هي علاقة شاغنال، يعني فيها واحد الجانب شبقي، ولكن الكتابة بالجسد. يعني وكاننا نتحدث ربما داخل النسق ديال نيتش. Il y a pas mal de poèmes nietzschiens dans la poésie de Hmoudan، حيت كنحسو بداك l'acte libre, l'homme libre qui va jusqu'au bout de soi-même, qui va jusqu'au bout du texte. وكومباري ان غلادياتور، يعني واحد المحارب. وهنا حمودان كما قلت يعني الشاعر يتقمص، يعني ديك الذات الشعريه تتقمص مجموعه من الادوار وتدخل في ذلك القناع لكي لا تتخفى. طبعا هو ذاك القناع الفاضح، يعني ذاك لو ماسك كي او ليو نورمالمون دو فوالي il finit par dévoiler. وبالتالي كاين هاد لا ريفولت، كاين هاد الثوره. ويعني على المستوى الجمالي والمستوى الشعري، اولا يثور على اللغه ذاتها، ويثور على الاشكال التقليديه، يثور على داك لي تيم، يعني سكون ابل لي بونسيف، هذوك لي ليو كومان دو لا بويزي. وكما سمعت ليه مره في واحد الحوار، وحتى النقاشات اللي كانت كتكون بيناتنا بيني وبين حمودان، هو انه دائما ما كاينش داك لا بويزي سي اون ديسيزيون. يعني ملي قال واحد المره بانه يعني كيكتب كاتب في المغرب باللغه الفرنسيه او يكتب كاتب فرنسي باللغه الفرنسيه، يعني قد يكتب اون اوفر ميديوكر، يقدر يكتب كتابه رديئه، روايه رديئه او ديوان رديء، يمكن ما عندوش علاقه باللغه. وانا عجبني حمودان ملي عمق علاقته باللغه العربيه عن طريق الترجمه، وترجمته يعني الشاعر حاضر فيها بقوه. وفي الروايه كاين واحد النفس شعري. وعلى ذكر النفس الشعري، ملي كنهضروا على ديوان حاله طوارئ ايطا ديورجونس، اللي هو ديوان يعني قصيده بنفس طويل، هي قصيده واحده بنفس طويل، وكانه يعني داك البروميي جي، يعني داك الجمله الاولى فيها واحد لو فيرتيج ان بو ميستيك، هي اللي كتعطي، التي تقود الى ما سياتي. وربما الجمله الاولى هي التي تبني القصيده بعد ذلك. كاين واحد لا ديسيزيون ديكريغ، كاين واحد لا ديسيزيون دو بويتيزي لو موند، دو فيفغ لا بويزي، ولكن ماشي لا بويزي اللي اعتادنا عليها ربما، ولا اللي اعتاد عليها القارئ التقليدي. يعني كاين واحد الالام، كاين واحد كما قال بيير بورديو، كنحسوا بداك ليليمون كي ديرونج، كاين واحد ليليمون ديرونجور داخل القصيده ما كنتمكنوش منه. مثلا هاد الديوان ديال حاله الطوارئ ايطا ديورجونس بمثابه رقصه فوق الجثث، هو مشهد من المشاهد اللي دارهم حمودان في الديوان، وهي رقصه ايضا مع الموت، وهي غزل ربما، وتهكم على العنف، وتهكم على الموت باعتباره تجربه الان ربما في العالم، ولكن تهكم على الموت خاصه هذه السخريه السوداء، يعني يقصد يعني بها كعدو، هو ذاك العدو الذي العدو المجهول اللي كيدوز عن طريق ربما الخطاب السياسي او الخطاب الديني، وذاك التعصب وذاك الاكستريميزم، الانتغريزم الى اخره. والعنف كيولي عنده وجوه متعدده. وكنحسوا بان، لا اقول الشاعر، ولكن اقول الشخصيه التي يتقمصها الشاعر في هذا الديوان هي شخصيه تقترب من العالم طبعا، تقترب من العنف، يعني تحاول دير واحد لاناتومي ديال لو سون، لاناتومي دو لا فيولونس، ولكن تقترب ايضا من الدم، من العنف، كانه عائد من الموت. يعني عندنا واحد الصوره ديال الشخصيه اللي هو الشاعر،
باعتباره un revenant، يعني quelqu'un qui a survécu à la mort. وبالتالي لا يمكن أن نقرأ محمد حمودان بمنطق تقليدي. إذا سواء في إيطا ديورجونس ولا في أطونطا ولا كما قلت حتى في روايته، حمودان اختار كتابة صادمة، كتابة مزعجة، بعيدة عن المجاملات، يتبنى لغة تربك التراكيب التقليدية، تزعج الصور، وتحطم ربما بعض القواعد والقوانين المتعارف عليها في كتابة القصيدة. أعتقد أن نصوص حمودان يمكن أن نصفها بالمزعجة، يعني il s'agit d'un poème dérangeur قادرة على خلط أوراق القارئ الكلاسيكي. يعني اعتدنا ربما على الشعر باعتباره حوار بين الذات والعالم، دائما أن الشعر ربما فيه نوع من الإلهام إلى آخره، مسائل تقليدية يتجاوزها حمودان. حمودان كنحس أنا شخصيا بداك ما يسميه غولون بارت بالارتيزانا دو ستيل، كاينه اون فابريكاسيون، كتحس بأنه الجملة مقصودة، الجملة جملة واعية يشتغل عليها. كتحس كذلك أنك تقرأ شاعرا لا يكتفي بقراءة الجغرافيا الأدبية المغربية أو الجغرافيا الأدبية الفرنسية، بل إنه شاعر ينفتح على العالم، شاعر يتقاطع مع جغرافيات أخرى ربما بشكل مقصود أو لا. مثلا شعرت في غير ما مر في نصوص حمودان حضور كبير لنيتش، مثلا حضور كبير لإيميل سيغان، حضور كبير لريتسوس، حضور كبير لكبار الشعراء يعني في أوروبا وكبار شعراء في العالم. يعني هذا الجانب، أنا لا أحب استعمال هذه الكلمة لأنها أصبحت مبتذلة، ولكن هناك جانب كوني. Il y a une vocation universelle dans la poésie de حمودان، لأنه في نهاية المطاف الحديث يعني عن الشخصيات التي نراها أو المشاهد التي نراها في دواوين حمودان، تلك الصرخة هي صرخة إنسانية. يعني كاين واحد الحوار مع العمق الإنساني، كاين il est en train de percer le profond humain qui est un mystère. ولكن بشكل آخر كنتذكر بابلو نيرودا ملي قال على أن الشاعر كيمارس واحد النوع من الفلتراج، يعني يجعل أو لا يترك العالم يقتحمه ثم يقوم بتصفيته ومن بعد كيعطينا واحد النتيجة أخرى. كنتذكر كذلك كلمة وهنا كنشعر بها خاصة في إيطا ديورجونس عند حمودان، هي الكلمة اللي قالتها أن أرنت ديال أن الشاعر وذلك العائد من بعيد، يعني داك لو سيرفيفون. وهنا حتى الشخصية اللي عطاها ربما البورت بارول ديال الشاعر في الديوان، كما قلت كاينه اون ميزون سين، كاينه اون تياتراليزاسيون ديال لا فيولونس ديال لي كادافر ديال لي ديكومبر اكسيتيرا. فان ارنت كتهضر على الشاعر باعتباره سيرفيفون، داك الشاهد الوحيد الذي يتبقى من ربما من غرق، من كاتاستروف، من الخطب او من المصيبه الكبرى. كيبقى واحد اللي كيعيش اللي هو هذاك هو الشاعر. بعدما انصت الى كارثه العالم اللي هو العنف عند حمودان، الآن يرصعه ويكتبه لأنه هو الوحيد الذي يمكن له أن يحكي بعد موت الجميع. وبالتالي كما قلت يعني بالإضافة إلى خلط هذه الأوراق التي تزعجنا، يعني نفكر دائما في إعادة قراءة ديوان مثلا إيطا ديورجونس أو أطونطا، لأنه نشعر بتوتر وبقلق، لأننا اعتدنا ربما على النصوص المرتبة، اعتدنا على النصوص اللي فيها الجانب الأكاديمي اللي كيتحول إلى رقابة. يعني حمودان تخلص كاين سيغتان ديليفرونس ميم استيتيك، سي ديباراسي، سي ديفي، كاين اون ريبتور مع سكي تراسي ديجا بري établi، لي بونسيف، لي lieux communs, les clichés, tout ce qui est prêt à porter. Nous sommes devant une poésie nouvelle, une poésie neuve avec un regard
qui ne souffre pas d'obstacles. ما فيش un écran, comme le sens étymologique d'écran, c'est ce qui voile. ما كاينش un écran entre le poème et le monde, qui a un esprit de filtrage. لذلك هناك قصائد مثل طلقات نارية، مثل شذرات تتناثر وتتشظى لتعبر عن عنف العالم، عن الإنسان المعاصر الذي يقبل بكل شيء ويتخفى وراء الأقنعة. وحظ سعيد لصديقي محمد حمودان. شكرا لكم جميعا. Détonation, extrait de paroles prises, paroles données. La différence Paris 2007. Où pensant sur mes coudes, le comptoir chavire, vers après vers. De musique instantanée et débauche. Je fixe la glace, feu, feu, je bombarde mes reflets. D'obus, pétris de silence, et je danse sur la cascade de poudre et d'écharde. D'une main, j'égrène avec mes phalanges cadavériques un chapelet de lune glacée de cendre. De l'autre, je porte vide, un unique coup de plume. L'encre, tentaculaire, désormais en marche, broute ma peau comme un troupeau de scorpions. En face, la glace dégouline sur le mur avec les lambeaux frémissants de ma cervelle. Sous mes aisselles résonne comme un battement de gangue liquide. Sous mes coudes, le comptoir d'Iride fait naufrage. Allée d'ombre, de chants sirènes, éblouis d'étoiles gyrophares, mort vivant, je tâte l'autre rive, l'allure vive, comme taillée dans le vent, et la démarche qui s'y prête. Je pénètre à rebours enfin dans la ville. La ville, rempart jonché d'excréments humains, d'orties vénéneuses luxuriantes, la ville, étendue pestilentielle, balayée sans trêve par des tourbillons de vent pourpre brûlant, Chergui chargé de sacs plastiques noirs et de phtisie immémoriale, la ville emportée par un raz de marée de rats putrifiés, la ville chien boiteux, chien borgne, chien galeux, chien errant de rage, la ville cloaque, flagellée par un soleil sagittal, comme les corps qui s'y meuvent, prunelles hernieuses asséchées, regards hagards, vides, tâtonnant hissés vers le ciel, comme si tout élan de mort, ou de vie, ou de révolte même, devait à tout instant s'en accommoder. La ville, pourtant quintessence de négoce et de guerre intratribale, de guerre extratribale, il eût fallu pour y transhumer que je me meure par 1000 jaillissements soudains, que je brise toutes les inscriptions hiératiques qui l'attestent. Les veines gonflées du sang des renegados, j'écume maintenant les mers jusqu'aux côtes anglaises, au gré de la cavalcade des vagues, au gré de la dérive de l'alphabet iskif, l'or et les femmes au bout, quand j'aurai trempé jusqu'à la racine dans l'encrier mon sexe, et sucé à en avaler la moelle, le clitoris de la page. Et machiniste, allumez les projecteurs et cadrez-moi bien ça. Je veux un gros plan sur mes lèvres dégoulinant de l'or à emparer les marbres. Mettez-en moins un à la barre et la nuit océanique n'en sera que plus limpide, que je vogue tous azimuts jusqu'au sous le ciel de Bagdad, embouteillé de tapis volants, flanqué de missiles intelligents. Je n'ai pas à m'expliquer, j'institue ma république flottante, perchée au flanc des vagues. Sur le pan de mes navires se tiennent prêts à hennir, à bondir, des boraks, des chevaux zélés dans la croupe, sointe le baroud, dont le crin dardé crible le vent, dont le hennissement barde jusque dans les montagnes, mais contre Halka, mes montures débridées aux sabots flambés dont le galop fait trembler des socles.
Je n'ai pas à m'expliquer. Chacun son Coran, je relis le mien et je l'épure comme je l'étoffe de cibas flamboyante. Vieille rhétorique, oui, oui, j'excelle dans l'archaïque, mais à me têler, vos petites barbilles libanaises, vos poètes rossards, vos écrivains suffisants, vos critiques vénaux, vos imposteurs modernes, si modernes qu'ils confondent et avec aisance une mosquée avec un gratte-ciel et de pure et de simple aliénation. Le terrain est bourré de mines. Vous le savez autant que moi, si ce n'est mieux, sauf que là je parle. Je parle à pulvériser les guillemets, à faire sauter les points d'exclamation, les points d'interrogation, les points tout court. Je rêve déluge cosmique, heure de continent, torrent d'astres, torrent de sang, torrent de carcasses, par cette nuit de terreur spectrale, peuplée de serpents en guise de ligne, que j'accomplisse la somme de mes vies aléatoires, en nous soustrayant des cadavres vieux de quelques siècles. Je parle, lumière jaillissant de nulle part, lumière jaillissant j'en sais comment, vrillant les parois de mon âme. Oui, j'aurais fait de vous mon affaire si, mais si, je vous attends tournant. Je vous guette le doigt prompt à appuyer sur la gâchette. Qu'épuis-je si je vous vois à travers le chat des échardes, comme à travers une lunette de carabine haletée de vent des chenilles géantes en acier coupant, qui déferlent à vous broyer les os. Juché alors au sommet de la tour de Babel, je happe d'un coup de serres acérés tous vos dieux, et je légote de fils de fer leur langue à en finir avec les rouleaux de parchemin rangés de mythes. Comprenez, n'est-ce pas? Sinon, je vous fabrique des cerveaux en soufflant dans les éprouvettes à plein arabord de m'en foutre. J'y viens, patience, j'y viens. La fissure au sommet du gland en feu me démange. J'y suis presque, patience, ça va bientôt gicler. Ça y est, voici, aux fenêtres avec un vue sur un lac bouillant de sang. Pour le pur, on verra plus tard, patience, en haletant. J'ai enrayé la mécanique des horloges. Les aiguilles marquent désormais le vide des gouffres noirs. Mettez-moi un mort derrière le comptoir, et quand minuit sonnera en enfer, je vous emmènerai tous vous baigner dans le Styx. Pour l'instant, je vous en conjure, arrachez-moi à l'enfance. Aidez-moi, ah oui, aidez-moi, je peine vraiment à grandir. À trop singer mon fils, je perds tous mes repères. La lune fait caca, papa, dit-il, et j'acquiesce, et j'approuve, et jubile. Aidez-moi, ah oui, aidez-moi, je vous en conjure. Psychanalysez-moi, ah oui, psychanalysez-moi. J'avouerai, je parlerai, je dénoncerai davantage le fric et l'instit, et le flic et l'imam. Roitelet, avatar de le roi, à genoux. J'implore votre pitié et l'absolution à genoux. J'implore la pitié et je pleure. Je pleure ma race. Je pleure de hargne, je pleure de haine, je pleure pour de bon un ruisseau de larmes creuses, mes joues osseuses. Promis, je serai sage et docile, très propre surtout, je sais maintenant me contenir, je ne chierai pas sur le divan. Promis, au pire, je me longerai, mais psychanalysez-moi. Je vous en conjure, psychanalysez-moi. Ah oui, psychanalysez-moi. Passez mon esprit au crible, au scanner, bombardez-moi au laser et tunissance, disjectez-moi ça, raclez-moi le nid de purulence ancestrale, injectez-y des gènes sains, clonez-moi un esprit à votre guise, clonez-moi un esprit à l'image du vôtre, délivrez-moi, ah oui, délivrez-moi, allez, priant, requiem, etc. Adieu barbare que j'étais, c'est le salut. Balancez-vous en l'air sépulture, cercueil et pétales de chrysanthème. Brûlez, pierre d'encens. Sonnez, cloche tocsin icarien. Partez, procession de cierges. Commencez, immense fête d'immersion. Hosanna, une fois béni ce nouveau frère. Ne vient-il pas de purger sa haine? Ne vient-il pas de baiser avec Christ, arrimés tous les deux à la Sainte Croix? Oh, leur souffrance, ô leur jouissance, ô notre malheur, alors chantons mes frères, chantons. Non,
Non, non, non, non, gospelons plutôt. Dieu a toujours été un nègre, l'unique, l'authentique, l'éternel esclave. Hosanna est heureux de moi, je suis au bout du chemin épineux de la rédemption, lavé de toutes mes impuretés et souillures. Je ne suis plus le suppôt du malin, ni l'adepte du chamelier, prophète sanguinaire. Hosanna est heureux de moi à avoir à jamais renié les bédouins, procédé par le hennissement des rimes, le livre miracle à la pointe des lances et des épées, exportant les razzias à Byzance et au-delà. Hosanna, ô mon cœur qui maintenant niche de paix éternelle, je ne suis plus qu'un mensurable amour, ainsi je décrète une guérilla totale. C'est un ingrat, un renégat, un traître, un lâche, à peine converti qui dégaine le poignard. Foutez-moi cette sale racaille au sein bûcher. Et j'entends résonner jusqu'aux confins de l'univers le crépitement de mes os. Les flammes écorchent mon âme, tenue par des crochets de boucher. Au-dessus des brasiers, mon âme fond par lambeaux translucides, à même la plaque d'acier. Chauffée à blanc, mon âme, mon âme, mon âme, mon âme s'embrase, mon âme s'enflamme, puis tout s'éteint, mais d'un souffle. Les anges de l'Apocalypse, par procuration, la réaniment et rebelote. C'était déjà la géhenne au banc de l'école, mais passant. Et Scheherazade, balance du sang, du banc, du cassé, du roc mou, du rémiti, remets-moi un double whisky sans glaçant, coupé avec un petit filet de poison que je rince une fois pour toutes ma cervelle. Oui, l'heure est à la vidange finale, que je vomisse mes entrailles taraudées aux chiottes, mon corps palimpseste aux chiottes, conquérant de tout acabit, phénicien, vandale, romain, arabe, français, aux chiottes, Caïna et Koussaïla, aux chiottes, l'âge d'or, aux chiottes, les nuits mille et quelques, et tous les chahrayars, et la putain des taillères divines. Je ne me réclame que de cette musique instantanée, et de ces élans vertigineux à couper le souffle. Je ne me revendique que de mes hoquets hiatus. Je ne me revendique que de ma fièvre irriguée de fleuves magmatiques, aux chiottes, Orient et Occident, aux chiottes, et je tire la chasse d'eau bourrée de détergents, et l'heure venue, je tirerai le rideau sur cette comédie rancie, mais toujours en stand-by, où l'histoire demeure l'erreur de Castig. Oui, l'heure est à la table rase, mandre, fais-toi une petite virginité, et je déchirerai ton nouvel hymen en latex, avec un cutter en guise de sexe, un cutter en guise de qalam. Je détourne la poésie en plein vol, la percutant contre tant de tours d'ivoire. La poésie, voyons donc, mes voyants. Mais oui, oui, vous avez raison, qui suis-je d'abord pour faire dans la poésie? Il y a des lignes rouges à ne pas dépasser, je le sais, la vie n'est pas un moulin pardi et les jonchés de checkpoints. Et à chaque point, il faut, n'est-ce pas, perdre un peu de soi, se compromettre davantage, faire la putain pour un maigre butin. Et vous autres, ne vous en émouvez pas, autre mesure. Tout ici n'est qu'une partie de poker truffée de bluff. Encore qu'il faille avoir la carte gagnante, et je la tiens et je la fais rouler, scintillante entre mes doigts comme une perle invisible, mais bien réelle. Alors couchez-vous que je rafle la mise. La cible demeure fluctuante, je ne vous apprends rien. Un coup de revolver, quelque mortel qu'il soit, comme bien même tiré au hasard, ou avec la précision d'un mètre, jamais n'abolit la mort. Une balle perdue, c'est toujours un cadavre gagné. Comme le poème, aussi parfait soit-il, jamais ne sera coté au CAC 40 et ne pèse que dalle. Eh, Scheherazade, arrête de te déhancher comme ça, d'onduler, dubiter, raconte. Il était une fois un jeune homme plein d'ardeur et d'amour destructeur, descendant de princes qui avaient dominé toutes les mers du globe. Lui-même, il mit renegado qui y tournait les navires battant pavillon danois, anglais ou espagnol, etc. Ta gueule, Scheherazade, ta gueule, assez de ce baratin. Mes ancêtres, si jamais je devais m'en accommoder, m'en réclamer, n'étaient que des bergers acculés aux montagnes.
transhumant de si bas en si bas, chevauchant des champs lointains, pilleurs féroces de villes incendiaires, de cadastres et de palais et d'astres, barbares. Oui, l'heure purgative va sonner, l'heure de la vidange totale, que je vomisse mes entrailles taraudées, aux chiottes mon corps palimpseste, aux chiottes conquérants de tout acabit, phénicien, vandale, romain, arabe, français. Je ne me réclame que de cette musique instantanée et de ces élans vertigineux à couper le souffle. Je ne me revendique que de mes hoquets hiatus, je ne me revendique que de ma fièvre irriguée de fleuves magmatiques, aux chiottes, Orient et Occident, aux chiottes, et je tire la chasse d'eau bourrée de détergents, et l'heure venue, je tirerai le rideau sur cette comédie rancie, mais toujours en stand-by, où seule l'histoire demeure l'erreur de Castille.